Nah, makanya sebenarnya saya pulang aja ke rumah Babe. Eh, Dra, ngapain lu pulang ke rumah Babe? Ntar di sana lu nyusahin Babe lagi. Mentang-mentang saya di sini tukang nyusahin Mpok, di sana juga nyusahin Babe juga. Banget-bangetan amat, Pok. Gak apa-apa saya mah. Ini daripada saya di sini nyusahin, mending saya pulang. Makanya saya mau pulang, pamit. Saya mah. Eh, Dra, lu kalau dikasih tahu jawab mulu sih. Kenapa lagi sih tuh anak ya? Waalaikumsalam. Kok lu udah pulang, Ton? Iya, Nya, minta izin. Tapi kalau penting. Minta izin? Emangnya Bu Sisi kagak marah tuh? Ya enggak, Nya. Orang nggak ada orang. Bang Wanda kenapa, Nya? Tahu tuh. Dra, gimana sih lo? Ada orang belanja lu kagak layanin, lu antepin aja. Ntar rame-rame kagak ada yang belanja di sini. Lagian ngapa sih lo? Dari stadion mewek aja, kayak anak kecil kelaparan. Dul, Ya. tolong liatin warungnya, nya bebenah dulu. Iya, Nya. Lah, ngobrol warung yuk. Gimana enak? Udah kayak lalat kagak bulunya, dua-dua aja. Gua nyamuk kagak doyan. Nggak mau nerima cinta dia, dia mau neror gue. Siapa yang cinta dulu? Dra, mandi sono. Males amat sih lo. Sinetron begini mulu lagi. Tahu amat, ah, gua resep. Mau kipasin, Bang. Aku mau nyiapin tatakannya nih, Bang. Yeay, dibuang. Mau buang kek, gua mau apain kek? Kamu jadi Ketun. Iya, Nya. Kalian ya, nyetrikain baju abang lo. Ah, Nya, orang Atun cuma mau nyetrika baju Atun doang. Kalian. Lagian kan masa lu nyalain setrikaan cuma buat nyetrika baju lu doang. Sayang kan naruhnya. Udah, Nya, Nya yang ngipasin ya. Iya. Mau benerin tatakan dulu. Dra, kok lu bengong aja? Lu masih marah ya sama gue? Orang tuh kalau bawaannya marah-marah melulu, jauh dari rezeki. Lagian lu marah-marah kagak ada juntrungannya. Disuruh narik kagak mau. Disuruh jaga warung, ada yang belanja lu antepin aja. Daripada lu cemberut aja, mendingan juga lu narik dapet duit. Emangnya kalau lu bengong aja ada yang ngasih duit? Kan kagak. Ya udah, kalau kagak mau narik, lu makan sono lagi deh. Ntar lu masuk angin lagi. Dari pagi lu belum makan kan? Makan, Gi. Sono makan. Nasi melaunya udah disediain, noh. Suruh makan susah amat sih lu, Dra. Tinggal ambil piring, nyendok nasi. Kenapa susahnya? Apa perlu gue suapin? Makan sono. Makan kayak disuruh kerja berat. Nasinya lu taruh mana, Tun? Itu nasi. Ya, gua makan lu jadi di sini lagi. Pindah-pindah dulu ah. Pindah. Ye, makan mau kudu pakai meja. Lu mau nyuruh makan gua baru jongkok. Nyuruh siapa? Ya udah, ini gua meja makannya di sini aja gua. Lu pindah, pindah. Ye, Bang Mara apa-apaan sih? Ah, makan lega di depan. Ah. Lu juga pindah, gua mau makan. Kan gua tadi suruh makan. Ya, Bang Mara nih, Nya. Apa Teriak, teriak. Gua kebrak lu. Teriak deh lu. Nya! Berisik. Apaan nih? Ribut aja. Bang Mara nih, Nya. Tuh ngobrol nyerika. Kenapa sih lu, Dra? Si Atur kagak boleh nyerika. Siapa yang nggak boleh nyerika? Kan tadi saya suruh makan. Makan depan bisa. Iya, Dra. Mendingan makan di depan sono. Malu kan lu. Ribut aja, ada orang saran, no. Udah, nggak jadi. Nah, ini realita namanya. Realita. Huh, semuanya pada sekongkol nyakitin gua. Ini gua kudu prinsip. Kudu prinsip. Prinsip. Jenab sakit loh, Dul. Mungkin gara-gara kejadian tadi malam ya. Nah, kenapa semua kamu jadi hubung-hubungin dengan kita sih? Ya habis kayaknya gimana gitu tadi pas aku datang. Acuh banget, kayak ngapain ketemu. Ya, mungkin karena dia sakit jadi acuh. Ya juga kali ya. Oh iya, aku di sana tadi ketemu Ahong. Ahong? Iya, tapi nggak sempat ngobrol sih. Jadi pas aku baru mau masuk, mobilnya Ahong baru keluar dari rumahnya Jenab. Kok kamu diam sih? Ya udah deh, aku pulang ya. Pulang? Pamit sama ibu. Ya. Dra, ngapain sih lu? Tak-tok-tak-tok aja. Berdiri aja di situ. Kayak botol kagak ada isinya. Mendingan suruh mandi deh. Dari pagi lu kan belum mandi. Mana dekil lagi tuh. Ah. Lagian po cerewet banget ah, ngomel mulu dah. Disuruh mandi aja susah ya. Bau. Biarin. Ibu Sarah pamit ya. Kok buru-buru aja, Non? Oh, mau ke rumah teman. Iya deh. Mari, Bu. Iya. Dul, asal Dul. Iya, ntar ya. Pulang ya, Bang. Orang mau pulang. Ngapain sih nongkrong situ lo? Tolong jagain warung nih. Lu aja jaga sendiri. Gua sembahyang sebentar, ntar gua balik lagi gua jagain. Enggak, lu aja jaga. Apaan emang gua disuruh-suruh adek lu. Mama kagak punya sopan santunnya. Nyuruh seenaknya aja, orang udah pada mulai songong, songong. Orang bapaknya kagak. Dia nggak pikirin siapa yang paling tua di sini. Asar, Bang. Nggak sholat asar. Rese sama sih lu. Sholat? Lu apa gua sih nyuruh-nyuruh mulu? Ya udah ke sono. Yalah ngingetin, ya pakai marah apa sih? Lu mandi nggak? Mundar mandir mulu, kagak. Kagak mandi? Paling bau ntar. Biarin. Jadi makan nggak? Orang kata kagak. Halo? Halo, aku Roy. Iya, aku tahu. Mau apa kamu? Aku pengen ketemu kamu. Mau ketemu? Ngapain kamu ketemu aku? Aku tidak mau ngapa-ngapain, cuma mau minta maaf. Aku nyesel kejadian kemarin. Tolong beri kesempatan aku untuk memperbaiki diri. Nanti malam aku ke rumah ya. Enggak. Aku nggak mau ketemu kamu di rumah. Oke. Terserah di mana. Ya udah, tapi janji ya. Ini terakhir aku nemuin kamu. Iya. Iya. Nanti malam aku tunggu ya. Ya udah, ntar malam aja. Terima kasih loh. Yuk. Yes! Ya, jalan dulu. Mau kemana lo? Ke rumah Jenap. Kata Sarah dia sakit, saya mau nengokin. Kata Non Sarah. Iya, tadi siang lagi ke sono. Oh iya deh. Salam nih bencang lo. Ya, ayo jalan dulu. Iya. Assalamualaikum. Salam. Bang, mandi bang, sore, sholat sono. Apa sih lo? Dari tadi ngeledek gua aja. Lu tahu kan gua lagi kesel. Mau sholat kek kagak kek. Urusan apa sih lo? Loh, lu kok jadi marah? Gua kan cuma ngingetin doang. Ya udah lu jangan ngurusin gua. Nunggu adek lo. No, urusin penyakitnya si Jenap. Bengeknya kumat. Mentang-mentang banyak yang demenin cewek lu. Belagu. Belagu apaan? Lu sih enak. Punya pacar rumahnya deket-deket. Nah kalau gua, pacarannya belum pasti. Udah kudu nyusul ke Jawa. Lu mau nyusulin si Nunung? Nyusulin enak aja lu ngomong. Emang gua tahu rumah tangganya, kampungnya siapa, kampungnya, rumahnya di mana. Lagian emang gua punya ongkos. Ya udah, tuh kayu buat apa? Kayu ditanyain. Gua mau apain kek, gua mau goreng kek. Gua mau apain kek, gua makan kek. Lu udah ngeledek aja, sono sono, pergi. Udah deh Dul, jangan didengerin si Mandra. Lu mau jalan-jalan aja deh. No, pergi lagi no, sono. Pacaran kek. Biarin gua mah kagak laku juga. Bolehnya gitu. Ya. Anak-anak mana orangnya? Emangnya lu mau kemana? Jalan-jalan Mas Karyo kan udah janjian. Emangnya Mas Karyo udah datang? Belum datang sih, tapi bentar lagi pasti datang. Menor nggak nih? Kagak. Tunggu luar ya. Iya. Apa sih Bang Mandra ya ngagetin aturan aja? Laler tuh. Laler, laler, nggak ada laler, rusak tau lo. Gawe lu. Nah, apa sih ini ribut aja nih? Itunya Bang Mandra, lo nggak ada apa-apa gotok-gotok ini. Ntar kalau rusak gimana? Tuh kan kaget. Iya, Dra. Laler, Po. Saya matiin laler. Lalernya banyak banget. Terang aja banyak laler. Nah, lu dari pagi belum mandi. Udah mandi sana lagi. Tuh kan, kalau dibilangin, emang lu ngeselin lu dari tadi lo. Ngeselin apaan sih, Po? Si Atun tuh yang ngeselin saya. Kok Atun? Ya emangnya lu. Lu kan sekongkol sama Mas Karyo. Ngulangin si Nunung. Ngulangin Nunung? Emang Nunung pulangnya? Iya, mau kasih tahu saudara-saudaranya kalau Mas Karyo sama lu mau tunangan. Emangnya lu kagak dikasih tahu Mas Karyo? Kagak, Mas Karyo nggak bilang apa-apa. Ah, pura-pura kagak tahu lu. Emang lu udah sekongkol. Nah, itu bakal gua tuh yang gua udah buangin, lu pake. Heh, lah, pura-pura kagak ngerti. Lu kan sengaja mulangin si Nunung sama Mas Karyo supaya gua nggak pacaran sama si Nunung. Ya kan? Ya kan? Ngaku lu. Ngaku apaan? Ya, pura-pura kagak ngaku. Dosa lu ya. Udah deh, dah. Omongan lu tambah ngaco aja. Dosa lu dibawa-bawa. Oh, jadi Mpok belain si Atun? Terang aja ngebelain Atun, orang Atun nggak salah. Ya ini emang realita. Kalau gitu saya pulang aja dah ke rumah Babe. Mau pulang ke rumah Babe? Iya, daripada di sini saya nyusahin semua orang. Nggak perlu saya di sini lagi. Apaan, Mpok juga udah kagak sayang sama saya. Mendingan juga saya prinsip. Prinsip! Iya. Ngapain lu, Dra? Ini baju saya. Kok lemarinya sih doang lu acak-acak? Yang pakaian saya di situ. Saya boleh disalahin. Emang lu yang salah. Nggak apa-apa, Pok. Emang disalahin juga nggak apa-apa. Saya mah nggak apa-apa emang tukang disalahin. Nggak apa-apa. Nah, makanya sebenarnya saya pulang aja ke rumah Babe. Dra, ngapain lu pulang ke rumah Babe? Ntar di sana lu nyusahin Babe lagi. Mentang-mentang saya di sini tukang nyusahin Pok, di sana juga nyusahin Babe juga. Banget-bangetan amat, Pok. Nggak apa-apa saya mah. Ini daripada saya di sini nyusahin, mending saya pulang. Makanya saya mau pulang, pamit. Saya mah. Dra, lu kalau dikasih tahu jawab mulu sih. Nggak apa-apa saya mah, tukang ngeselin orang saya mah. Di sini kagak pernah bener, di sana nggak pernah bener. Nggak apa-apa, Pok, saya mah, saya pulang. Biarin. Dah, saya pulang aja. Saya pulang. Ndra! Lu ngapain pulang sih, Ndra? Babe ntar kaget. Biarin dia kaget. Biarin gimana? Babe udah tua, Ndra. Kesian. Saya juga tahu dia udah tua. Daripada saya di sini ngeselin orang mulu, ngeselin Pok, nyusahin orang, nyusahin Pok. Dengan juga saya pulang, saya pamit. Udah deh, Pok. Kalau saya banyak salah, sama Mpok, maafin saya. Ndra! Ndra! Kenapa jadi begitu ya tuh anak? Nggak apa-apa, Nyak. Namanya juga orang ngambek. Kamu mana sih nih? Jangan-jangan dia ke Jawa kali, Nyak. Kagak, dia cuma nganter ke stasiun. Ini hari belum pulang. Nah, langsung nagih kali. Nggak mungkin, orang udah janjian. Janji nonton ya? Kok Nyak tahu? Nah iya, orang Mas Karyo baca surat dari Atun di depan Nyak. Saya gimana sih? Surat rahasia dikasih tahu Nyak. Tun, lu jangan sering-sering nonton deh. Emang kenapa, Nyak? Orang film bagus. Iya, kalau lu sering-sering nonton, ntar lama-lama duitnya Mas Karyo habis. Mendingan juga ditabung buat lu nanti kalau nikah. Oh, nikahnya juga masih lama. Iya sih, tapi kalau lu sering-sering nonton, ntar jadi kebiasaan, Tun. Lu ntar jadi repot. Repot kenapa, Nyak? Ya repot, Tun. Apa-apa itu kalau udah jadi kebiasaan, susah ngilanginnya. Maksudnya, orang hidup tuh nggak selalu punya duit lebih. Nah, lain kali lu pengen nonton nih, pengen jalan-jalan, Mas Karyo kagak punya duit. Lu marah deh, ngambek, ya kan? Makanya nonton film lah, senang-senang lah. Jangan lu jadiin kebiasaan. Kalau udah jadi kebiasaan, susah juga, Tun. Kita makan dulu yuk. Ntar aja. Makan dulu, ntar lu masuk angin lagi. Ntar aja, Nyak, ah. Jalan diet. Ah, pakai diet segala, ntar lu repot. Repot apa lagi sih, Nyak? Ya repot dong, kalau lu diet ntar lu kurus, baju lu pada kelonggaran deh. Udah deh, nah makan dulu ya. Iya deh.